Dan murabahah, murabahah dari ribahi, bermakna untung atau laba. Bahwa ziyadah, dianya ribuhu itu ziyadah, tambahan. Ha, di murabahah nyan juga salah saboh konsep dalam muamalah syariat yang geubolehkan hukum jih. Dan pada awal-awal pembentukan bank syariah menganut sistem murabahah. Udah karena keuntungan jih dit, maka dipakai sistem mudharabah. Memang mudharabah atau qiradh. Tapi meunyo awai murabahah. Termasuk murabahah inoe tanyoe yue mita barang bak gob cok untung. Nyan kita malam konsep murabahah. Itu lagèe contoh. Tapi bèk tapeugah keu nyang nama wakil, nyang nama wakil hanjeuet. Nyang wakil nyoe amanah nyan. Harus diikuti lagèe keinginan muwakil. Jadi pakai sistem murabahah, mesti lagèe contoh tanyoe sebagai agen. Tabloe barang di Medan, harga barang 7.000. Tabloe trok keunoe 12.000, tacok untung. Nyan keuh murabahah. Tapi meunyoe sistem akad wakalah, lagèe contoh lôn, lôn mita barang bak droeneuh siat. Ha, dudoe teuh bloe barang lôn, ibisik lé iblih droeneuh kacok untung, kapeungeut keu, kapeugah harga di meunoe. Ha, lôn jok péng keu droeneuh 15.000. Yum barang neurumpok 10, 5.000 langkeh droeneuh. Nyan hanjeuet nyan. Nyan khianah kheun. Tapi nyan sistem wakalah hanjeuet. Nyan sistem bèk wakalah jeuet. Bèk ôk sagai seulah jih. Kadang-kadang geutanyoe tateurimong amanah dari gob teunama wakalah. Hai ka na ngon saboh bilék, saboh glah. Ha, dan jak Medan, titip péng that, neubloe that barang. Ha, charger HP, inoe hana nyang gèt teumanang. Ha, Medan na nyang gèt, tajok péng 200.000. Trok keudeh tanyoe, tatem raun 15 boh toko, beumeurumpok nyang murah. Ha, meurumpok 150.000. Bak ngah na tapeugah 150.000. 200 tapeugah, 50.000 bunoe langkeh tanyoe. Ha, nyan dosa tanyoe lagèe nyan buet nyan. Tapi meunyoe peureulèe bèk lagèe nyan, watèe diwakalah bèk tateurimong wakalah. Hana peue jeuet lôn bloe barang deh, na péng droe lôn tu. Nyan nyang murabahah nyan berarti. Nyoe tabloe ju ideh, tamita HP nyang murah. Trok keunoe tacok untung bacut, tabloe 200. Ideh tabloe 150 casing nyan. Nyan lagèe nyan murabahah kheun. Nyan bunoe ka lheueh tateurimong péng dari gob, nyan wakalah. Hanjeuet tanyoe teunama wakalah tajak murabahah, nyan cuka takue gob. Nyan le ureueng tanyoe nyang peubuet meunan dum. Ya, meusti tayue bak ureueng jak Arab na, tayue bloe kurma that ideh, kan. Nyoe ka lheueh tajok péng, nyan ka lheueh murabahah, ha. Nyan ka wakalah geuh nyan, teunama wakil. Jadi, untuk cari hukum, tempatkan nilai posisi, lagèe lam istilah fikih, lam bab teuh tamong. Ha, droeneuh beurangkat jak umrah. Lôn jok péng meusti 2 juta lé bloe kurma siat, meusti limong boh kotak. Nyan droeneuh wakil nan. Hana jicok untông inan. Nyan sabab le keujadian nyan, baroesa mantong bana ureueng tanyong. Ureueng nyang jak mé-mé ureueng umrah cit. Tanyong, "Eh, jeuet tacok untông itu ka meuturi ngon langganan ideh. Toko-toko di Arab nyan ka meuturi, ka biasa tamé jamaah. Jadi untông geutanyoe." Jadi na ureueng titip péng, na jastip kan, jasa titipan di Indonesia nyoe, yue mita barang keudeh. Eh, jeuet tacok untông inan? Hanjeuet. Nyang neupeugah jastip bèk ateueh nama wakalah. Ateueh nama murabahah jeuet. Bèk tatueng laju watèe gobnyan jok péng. Tapeugah laju nyoe barang jeuet lôn bloe, lôn kana langganan, tiep watèe lôn woe lôn. Ha, enteuk lôn peubloe barang nyang keudroe na lôn puwoe di Arab tu. Nyan murabahah lagèe nyan. Tacok untông na nyoe.